Di sini ada obat untuk meredakan batuk berdahak dan pilek pada anak dari Comix Kids OBH rasa madu. Untuk komposisinya, setiap saset mengandung Succus liquiritiae 167 mg, guaifenesin 50 mg, penileperin HCl 5 mg, dan chlorpheniramine maleate 2 mg. Untuk cara kerja obat ini bekerja sebagai ekspektoran, dekongestan hidung, dan antihistamin. Dan untuk indikasinya untuk meringankan batuk berdahak dan pilek. Untuk dosisnya anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 saset. Adapun efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan retensi urin. Untuk kontraindikasinya, penderita dengan gangguan jantung, diabetes mellitus, dan penderita hipersensitif terhadap salah satu komponen obat ini. Untuk interaksi obatnya, penggunaan bersama dengan antidepresan penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Untuk peringatan dan perhatiannya, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan penggunaan pada anak-anak di bawah usia 6 tahun kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersama dengan obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Dan Comix Kids ini mengakibatkan kantuk. Untuk kemasannya, setiap saset ini terisi 50 ml, dan untuk satu boxnya ini berisi 10 saset per 5 ml.